Tini phungni damsisa tamani jorao Khowai Sebri amchaio piyaj swkjagwi sak dukhu mankha khoroknwi. O patimung patikha Khowai Sebri Sosindra Nagar amchaio. Piyaj swkjakma nugwi amchaini lukurok Khowaini hor bwtharnai brindiyarokno koktwma rohorkha. Koktwma manmani logi logino hor bwtharnai brindiyarok patima thaio thangwi sogwiwi sak dukhu manjak khoroknwino Khowai hangkorni sakhamnogo tubui phaikha. Tabuk sak dukhu mannairok Khowai hangkorni sakhamnogo sak naijagwi tongo. O patimano twiwi amchaio uphla kaphla chalaijak. Hai hwnwino sai khna rwkha Khowaini hor bwtharnai brindiyarok. তারপর ঘুরে কামড় দিছে। ওই জেবি স্কুলের একটু আগে, মেইন রোডের এখানে। নামটা কিতা? নামটা তো, কিতা জানি নাম ছিল, দুলাল পাল। আর তার বাবার নাম দিনেশ পাল। জেবি গ্রামীণ ব্যাংকের সামনে বলে বাড়ি। ইয়ে, কোন জায়গা হয়েছে এটা? এটা জেবি স্কুলের একটু কাছে। ঠিক আছে।